وسلم على نبيه وأزواجه وذريته سميع بيته. ونخص خصوصا سيد الشيخ وحيد المنشفة أحمد البدوي أحمد الرفاعي Jalaluddin al-Mahalli Jalaluddin as-Suyuti wa ila anwani al-mufassirin al-mu'tadarin jami' ulama'ina abaina wa umatina wa bahwa talibat mahat atau syai'un billah lahum minnal fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa amata alaina min barakatihi fid dharaini amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yaqulul haqqu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tadi ayat berapa? 77. Hah? 72 apa 3? Waqalat ta'ifatun min ahlil kitabi aminu billadhi unzila 'alal ladzina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Waqalat ngucap sapa ta'ifatun pangkat min ahlil kitab saking ahli kitab al Yahudi tegese ahli kitab Yahudi libatihin marang sebagiane Yahud aminu imano sira kabeh billadzi kelawan Quran unzila kang den turunake apa alladzi 'alal ladzina ing atase wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina Al-Qur'ani tegese kitab Al-Qur'an wajahan nahari ing dalem kawitane rino awalahu tegese ing dalem kawitane rino wakfuru lan padha kafira sira kabeh bi kelawan Qur'an akhirahu ing dalem akhire nahar la'allahum supaya ana hum ing al mukminin ayil mukminin tegese pira-pira wong iman iku yarjiuna padha bali sapa mukminin
antinihim saking agamane mukminin iryamuluna nalikane padha ngucap sapa mukminin ma roja ora bali sapa haulai iki ahlu kitab anhu saking dinihim ya ba'da tuhuli ing dalem sause melbune haula fihi ing dalem dinihim wahum utawi haula iku ulu ilmin pira-pira wong kang duweni ilmu illa la'alimahu kejaba krana warwe illa li ilmihim kejaba krana warwe apa jenenge haula utlanahu ing kebatilane dinihim wa qalu lan padha ngucap sapa haula aidan halimaneh wala tu'minu ayat wala tu'minu ilahuna wallahu a'lam bissawab. Rumokno ngaji aja ngantuk sebab ana sing ngomong sing iso turu karo lungguh iku monyet ya ana santri kok ngaji lungguh terus turu berarti kaya kowe sing ngomong ya. Pada pertemuan yang lalu Allah Ta'ala menerangkan dalam firman-Nya pada ayat kita ulangi pada ayat nomor Al-Imran nomor 56. Fa'ammal ladina kafaru fa'u'adzibuhum 'adzaban syadidan fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin wa ammal ladina amanu wa amilus solihati fayuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbul zalimin. Allah menegaskan kembali bahwasanya golongan wong dalam menghadapi Al-Quran ya, itu ada dua golongan, ono sing kufur, ono sing iman. Dalam hal ilmi Al-Quran pada ayat ini kan menerangkan tentang perdebatan, diskusi antara Nabi karo sapa? Nabi karo sapa? Sing sowan nang Kanjeng Nabi sapa? Kaum Nasrani aja lali ya. Dulu kita terangkan bahwasanya orang Nasrani Najran ini datang ke Rasulullah. Mereka datang membawa ajaran sing jenenge ajaran ajaran Nasrani iku ya iman karo pangeran karo Gusti Allah, tapi ya iman pisan lek Nabi Isa iku sapa? Anak tuh jare wong Nasrani Nabi Isa ya anake Tuhan, mergo anake Tuhan mula jenenge Tuhan. Ya.
Itu kepercayaan orang Nasrani. Akhirnya Kanjeng Nabi memberikan ilmu wahyu yang diturunkan dari Allah. Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam. Kalau kamu berpedoman kepada Nabi Isa sing gak duwe bapak terus mbok arani pangeran, sing luwih berhak mbok arani pangeran itu sapa? Nabi Adam, karena Nabi Adam itu tidak punya bapak juga tidak punya ibu ya. Jadi otakmu harus berpikir ulang. Tidak semuanya yang nggak punya bapak moro-moro dijuluki anak Tuhan. Nah, Nabi Adam malah luwih aneh maneh, nggak punya bapak, nggak punya ibu, tiba-tiba dijadikan kun fayakun menjadi Nabi Adam. Nabi Adam itu dalam ayat lain dikatakan min sulalatin apa? Dari sulalahnya tin, dari turab. Itu nanti kamu bisa melihat tafsirnya di tafsir Ar-Razi mengenai proses Nabi Adam atau proses manusia yang menyadari tanah kembali ke tanah, bahkan tulang apa jenenge awakmu ben iki mati lak dadi apa? Tulang kalau sudah ratusan tahun, puluhan tahun jadinya apa nanti? Hah? Jadi tanah. Jadi apa? Tanah itu enggak langsung tanah kering, enggak. Tapi dari tin menjadi tin. Tin itu tanah yang lembek ya. Kemudian jadi turab, tanah yang seperti debu. Wa ammal ladzina amanu wa amilus shalihat. Tapi orang-orang kok iman terhadap Al-Quran, meyakini kebenaran Al-Quran. Al-Quran ngomong bahwasanya Nabi Isa itu bukan anak Tuhan, tapi adalah Nabi. Seperti halnya nabi-nabi yang lain. Nabi Isa ora tahu mengikrarkan dirinya sebagai Tuhan. Wa amilus shalihat, modali iman karo duwe amal apa itu amal soleh? Apa itu amal soleh? Soleh itu dari kata solaha, artinya layak, apa? Pantes, sehat, itu jadinya Ada kursi. Kursi itu biasa sikile piro? 4. Sikile mung 3 sing siji tugel. Iku soleh apa enggak? Tidak, karena tidak bisa dibuat tidak layak. Menungso yang ngono. Menungso ono duwe ati, duwe lek pikirane kotor, atine budak, iku ya akhire ora iso ngamal soleh. Jadi manusia yang sempurna itu kakinya sehat, tangannya sehat, pikirannya sehat, hatinya sehat, itu namanya soleh. Fayuwaffihim ujurahum. Allah Ta'ala akan menyempurnakan pahala-pahalanya. Apa sing disempurnakan? Sopo sing disempurnakan siapa? Apa? Ayatnya itu macam fa ammal ladzina amanu wa amilus sholihat. Wong urip rasa imane karo kelakuane nang donya iki kelakuan sing saleh saleh. Ben nang akhirat iku fayuwaf disempurnakan pahala. Dadi awakmu salat 5 waktu. Iku ana ganjarane. Ya. Ganjaran sing sempurna iku nanggone nang donya kadang ya diwehi tapi jenenge dudu ganjaran sik DP apa? DP iku apa? Down payment apa? Down payment itu sedikit daripada cicilan-cicilan yang nanti sempurna di surga.
Jadi ono ganjaran rupa ketenangan jiwa, rupa apa? Rupa kebahagiaan, rupa kesuk. Ono wong adzan, iku ono kalimate hayya 'alal falah. Apa? Apa maknane falah? Awakmu krungu adzan bendina ping pira? Ping 5. Ngerti apa ora artine falah? Hah? Lek hayya 'alas shalah apa artine? Mari kita tunaikan. Lek hayya 'alal falah. Hah? Mari kita menuju kesuksesan. Pengen sukses kabeh apa ora? Mulane salat 5. Allah ngomong hayya 'alal falah. Ayo lek pengen sukses sujud. Apa dikongkon? Sujud. Awak dhewe kadang ana hayya 'alal falah. Walah yamine kok adzan. Apa? Malah ya ini kudune lek krungu adzan iku alhamdulillah. Dudu alah yamine kok adzan, adzan berbagi kuping. Aja kaya ngono, awak dhewe iki diajak untuk sukses. Kunci sukses pertama kali gawe wong sing duwe iman adalah sukses dunyane, sukses akhirat. Digampangkan jalannya, digampangkan urusannya, digampangkan sekabehane. Iku barokahe salat, barokahe nurut nang pangeran. Iya kana budu wa iya ka nasta'in. Jadi urutane iku awak dhewe aja ya Allah Gusti muga-muga utang kula lunas. Ya Allah Gusti muga-muga kula paringan pinter, diparingi sugih. Aja njaluk tok sing akeh. Tapi ibadah dhisik baru ibadah dulu baru berdoa. Ya dengan itu caranya gimana? Ketika kita ada panggilan adzan itu seneng. Awak dhewe iku pengene dungane disembadani, dungane dijawab. Tapi wayahe ana wong adzan, seruan dari pangeran ora gelem jawab, malah muni apa ya ini kok wis adzan. Jadi kita itu yang semangat ketika ada hayya 'alal falah, hayya 'alas shalah, itu ati iki kudu seneng, dipaksa kudu seneng. Aja ana adzan iku malah hati ini panas, ya itu berarti ada yang gak beres ya. Lek pengen dungane ijabah, dungane dijawab, kita juga kalau ada seruan untuk sholat juga kita jawab. Awak dhewe nyeluk-nyeluk pangeran, nyeluk-nyeluk Gusti Allah, tapi sholatnya orang istiqomah, sholat sunnah, sholat tahajud, sholat rotibe, itu semuanya sunnah. Sunnah itu aja mbok arani alah sunnah dilakoni, ora dilakoni ya ora dosa. Jadi sunnah itu kalau kita tinggalkan tidak tapi apa? Rugi. Apa? Bener ora dosa tapi rugi. Jadi kita itu santri mikir sunnah itu kalau kita tinggalkan rugi. Ono qobliyah subuh sing dikandakno jare Kanjeng Nabi, ganjarane apa? Khairun minad dunya wa ma fiha. Apa baleni? Aja nglamun baleni. Ganjarane apa? Salat qobliyah apa artinya? Lebih baik daripada dunia dan isi. Apa isinya dunia? Warni-warni. Ono apa wingi jare? Emas berlian, batu bara, ono mejijer, mejipom, ono mobil kinclong, gedong, magrong, macem-macem dunia ini. Iku luwih apik
Sholat apa? Qobliyah itu nilainya lebih bagus di sisi Allah daripada dunia dan isinya. Masya Allah. Ono apa jenenge, kita habis ini akan mendekati bulan Dzulhijjah. Ono kesunahan banyak sekali di bulan Innallaha ikhtara minats thalasi thalatha asyaratin. Gusti Allah milih saka telung. Dalam satu tahun itu ada 3/10-an. 3/10 maksudnya apa? 10 hari ping telu yang utama-utama. Siji awal tanggal 1 sampai tanggal 10 bulan Dzulhijjah. Jadi tanggal 1 sampai tanggal 10 Dzulhijjah ini adalah tanggal-tanggal pilihannya Gusti Allah. Terus tanggal apa? 1 sampai 10 bulan Muharram. Yang terakhir tanggal 21 sampai tanggal 30 bulan Roma. Jadi 30-an ini adalah pilihannya Allah. Artinya apa? Ketika kita beribadah di tanggal-tanggal itu, Allah memberikan keutamaan yang sangat besar. La ya'lamuha illallah. Saking gedene ganjarane, orang sing ngerti gede ganjarane kejaba Gusti Allah. Itu besok kita akan masuk di sekarang ini wis tanggal 29 Dzulqa'dah. Besok ini kita sudah masuk tanggal 1 Dzulhijjah. Disunahkan ibadah ora mung poso tok. Sing kuat poso ya poso. Istighfar iku ya ibadah, maca Yasin ibadah, deres Quran ibadah, ngaji, tahlil, badaran ibadah. Musa urip-urip nang pondok iki ibadah kabeh. Isu badaran ibadah, barbadaran deres Quran ibadah. Mari nyapu iku ya diniati ibadah. Ngrewangi Pak Tukang ibadah. Engko ana sing ngrewangi ngaji TPK ya ibadah. Enak hari-harimu iki wis dipenuhi dengan ibadah. Amin Allahumma. Awak dhewe lek mari ibadah iku tata kramane piye? Hah? Donga nang Gusti Allah supaya ibadahe diterima. Apa dungane ibadah diterima? Rabbana taqabbal minna. Jadi ketika kamu habis ngaji, donga Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul. Ya Allah, jenengan terami ngaji kula niki ya Allah. Mari nyapu-nyapu ngepel pondok. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami. Mari poso pas buka muni Rabbana taqabbal minna. Karena sing jenenge ibadah iku ana loro, ana sing makbul, ana sing mardud. Apa? Makbul karo makbul itu apa? Diterima oleh Allah. Mardud ditolak sama Allah. Mergo ana kecampuran riya, kecampuran apa? Kecampuran sum'ah, kecampuran apa? Kecampuran pengen dilem menungso, pengen dilem gurune, pengen dilem Pak Yai, pengen dilem Bu Nyai. Itu semua yang bisa menggugurkan pahalane ibadah. Makanya awak dhewe iku muni ya Allah Rabbana taqabbal minna innaka antas sami. Beda lek karo dosa. Wong ngombe arak iku ana diterima apa ana ora diterima? Mesti diterima. Wong nglakoni dosa, nglakoni maksiat iku mesti sah apa? Beda wong nglakoni ibadah iku ana sing sah, ana sing ora. Wong salat tapi sarunge nyolong, kira-kira diterima apa ora? Tidak diterima. Ana wong salat tapi wudune ora bener, diterima apa ora?
Jadi ana uang sholat saja itu bisa diterima, tapi ana uang ngombe arak, ngombe whisky, ngombe kolesom, ngombe topi miring, apa? Ngombe topi miring, ning topi miring iki hasil dari nyuri. Kira-kira diterima apa ora dosane? Ya tetap diterima, ora ana dosa rasah itu ora ana. Makanya Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah Ta'ala menutup ayat 56 ini dengan wallahu la yuhibbul zalimin. Aja telat-oleh ngaji ku ngadep ngarep ya. Aja nglamun. Wallahu la yuhibbul zalimin. Gusti Allah iki ora seneng karo wong sing apa zalim? Zalim itu apa? Apa zalim? Aja ngene, tangannya jangan ngene, ngaji sing tegak. Zalim itu apa? Menempatkan sesuatu tidak pada diling-iling. Zalim itu apa? Lawan kata dari zalim? Adil. Contoh zalim, contoh gampang. Ono guru, kamu ingin menghormati gurumu tapi dengan cara kamu menghormati anak kecil, itu zalim apa enggak? Hah? Beda enggak cara menghormati orang tua, cara menghormati guru, cara menghormati teman, cara menghormati kita kepada anak kecil? Beda enggak caranya? Beda ya. Kamu ketemu orang tua, kamu ingin menghormati, tapi cara menghormatimu seperti kamu menghormati anak kecil, itu zalim enggak? Zalim karena menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya. Jadi agama ini harus pas. Akhlak kepada Allah ada, akhlak kepada Rasulullah ada, akhlak kepada orang tua ada, akhlak kepada adik kita ada, akhlak kepada tetangga kita juga ada. Jadi itu semua harus sesuai porsinya, sesuai derajat-derajatnya. Wallahu la yuhibbul zalimin. Gusti Allah itu ora seneng karo wong zalim. Contohnya nang ayat ini, ono nabi menungso kok malah dianggap itu zalim apa enggak? Makanya Allah Ta'ala menutup ayat ini dengan wallahu la yuhibbul. Wong Nasrani, wong Yahudi, Uzair itu adalah nabi kekasihnya Allah. Derajat mereka tidak mungkin sampai ke Tuhan karena makhluk. Nabi Isa juga seperti itu, walaupun keistimewaannya luar biasa, tapi mereka semua tetap makhluk Gusti Allah yang istimewa. Jadi kamu jangan mencampur adukan gara-gara mukjizatnya bisa menghidupkan orang mati akhirnya disangka itu zalim apa tidak? Zalim. Dzalika natluhu 'alaika minal ayati wa dzikril hakim. Al-Qur'an yang kita bacakan kepadamu Muhammad ini adalah benar-benar tanda-tanda dan ucapan-ucapan dari Allah yang maha hakim, dari Allah yang maha bijaksana, atau ucapan yang bijaksana. Karena Al-Quran ini ucapannya siapa? Gusti. Al-Quran ini kalamnya siapa? Kalamul. Apa ingin terkesi Al-Quran itu apa? Pengertian Al-Quran kalamullah al-munazzal ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mu'abbadu bitilawatihi, terus al-matlu wal mutawattiru. Santri kudu hafal. Ana wong takok Al-Qur'an itu apa? Matu dalili. Al-Qur'an adalah kalamullah al-munazzal ala nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terus al-mu'abbadu bitilawatihi al-matlu wal mutawat. Bareng bareng Al-Quran apa?
Yang seru barang siji loro telu. Makanya gak hafal ditulis. Ditulis ya, kalamullah al-munazzal ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mu'abbadu bitilawatihi al-matlu wal mutawattiru. Al-Quran adalah kalamnya Allah yang diturunkan. Al-Munazzal itu maknanya yang diturunkan kepada siapa? Nabiyihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-mu'abbadu bitilawatihi, yang membacanya, tilawahnya mu'abbad. Mu'abbad itu bernilai ibadah. Nilai ibadah maksudnya apa? Diwai ganjaran karo Gusti, membacanya bernilai ibadah. Al-matlu, yang dibacakan oleh malaikat Jibril kepada Kanjeng. Wal mutawattiru, dan diriwayatkan secara mutawatir. Secara apa? Mutawatir. Lek kowe kopok rada maju mangkane. Ora kopok nang mburi. Al-matlu wal mutawattiru. Mutawatir tadi apa? Diriwayatkan secara mutawatir, itu diriwayatkan yang tidak mungkin ada kebohongan. Soalnya semua orang itu ngerti. Koyok siji tambah siji tak dadi pira? Siji tambah siji pira? Loro. Iki jenenge mutawatir. Semua orang meyakini bahwasanya itu adalah benar. Jawaban dua itu benar. Nah, mutawatir itu berita yang tidak mungkin di situ ada kebohongan. Nah, itu mutawatir, diriwayatkan orang banyak, dari mulai generasi Kanjeng Nabi turun ke sahabat, tidak putus sampai situ, turun ke tabi'in, kemudian salafun sholeh, kemudian ulama kholaf, sampai terakhir ke kita ini. Wujudnya Al-Quran itu tetap sah, tidak mengalami itu namanya apa? Mutawatir. Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, khalaqahu min turab summa qala lahu kun fayakun. Al-haqqu min rabbika fala takun minal mumtarin. Jadi kita itu gak boleh, ini sebenarnya ini nyindir wong Nasrani Najran. Wong kok ragu-ragu, wis diwehi ilmu, dikai pengetahuan, dikai kisah tentang Nabi Isa, tentang nabi-nabi wong Yahudi Nasrani, tapi kok sik tetep ae tidak mau beriman, mungkarin, syak, ragu-ragu. Padahal dia sudah tahu kalau Kanjeng Nabi itu utusan Allah, khatamul anbiya, Nabi paling terakhir. Di kitab-kitab mereka ada semua, tapi mereka kok masih saja ragu-ragu. Itu namanya ragu-ragu, bahasa Arabnya apa? Mumtari, aisyakina. Jadi al-haqqu min rabbika, apa-apa sing teko pangeran itu mesti hak. Di Al-Qur'an ini mengandung kebenaran. Di Al-Qur'an itu ada ayat kulu wasrabu. Dadi wong sing ora ngerti, wong sing gentru, wong apa? Wong sing telo, ora tau ngaji. Itu yang memandang Al-Quran ayat kulu wasrobu, artinya cuma makanlah dan minumlah. Gusti Allah sekedar memerintahkan kepada kita makan dan minum tanpa ada penghayatan yang dalam.
Tapi wong kok duwe ilmu maca ayat kulu wasrobu itu gemetaran gitu. Hatine ini gemetaran, ya Allah. Betapa dalamnya kalimat engkau. Padahal cuma kulu makanlah dan karena apa? Sing jenenge makan minum ini merupakan kebutuhan pokok. Kowe gak mangan 5 dino, kira-kira dadi apa? Hah? Geblak apa ora? Ana menungso 5 hari tidak makan. Hah? Mati. Tidak makan, tidak minum, mati. Tapi kok ada orang sakit tidak minum obat, dia cuma makan saja. Kira-kira dia langsung mati apa enggak? Mungkin ya setahun, 2 tahun, atau mungkin nggak mati karena dia masih makan dan minum. Jadi makan dan minum ini lebih hebat mana sama obat dari Jerman? Hah? Ono wong loro ngombe obat tok tapi orang gelem mangan minum. Tewas apa enggak kira-kira? Iya. Jadi lebih hebat mana dawuhe Allah sing kulu wasrobu karo obat teko Jerman. Hah? Kulu wasrobu ini merupakan obat kita ketika sehat maupun obat itu merupakan obat ketika sakit saja, benar enggak? Jadi itu kita memandang kulu wasrobu itu penghayatannya itu dalam. Jadi kita itu ternyata kalau nggak makan, nggak minum itu ya bisa mati. Tapi kalau obat, kalau orang sakit nggak minum obat, tapi dia tetap makan minum, kira-kira bisa bertahan nggak? Bisa bertahan. Itulah awak dewe itu lek mangan minum itu kudu bersyukur. Ya. Mangan minum itu karo merenung syukur nang pangeran iso diparingi mangan karo minum. Nah, perintah Allah itu kulu wasrobu. Karena Allah ini yang sing duwe pabrik menungso iki ya Gusti Allah. Gusti Allah ngerti settingane. Beda karo malaikat. Malaikat itu makhluk Gusti Allah yang tidak makan, tidak minum. Ora ono ceritane malaikat kok andok sate. Malaikat lagi kongko nang angkringan. Gak ono. Sing butuh mangan minum iki menungso. Makane kulu wasrobu itu perkara yang besar. Kita bisa makan enak, minum enak, itu merupakan nikmat yang besar. Kita harus menghayati itu. Jadi ayat mulai kulu wasrobu sampai ayat tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi pangeran itu dawuh-dawuhe mulai kulu wasrobu sampai surat tabarok sing duwe apa keistimewaan yang luar biasa itu semuanya adalah Al-Qur'an. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka minal ilmi faqul ta'alau. Rungokno iki. Kalau mereka umat Nasrani Najran itu kok masih hajjaka. Hajjaka itu maknanya mendebat kamu. Mendebat siapa? Kamu itu siapa? Kanjeng Nabi tadi kan sudah diskusi. Apa? Diskusi sama umat Nasrani Najran. Tapi kok ngengkel ae, ngotot. Apa? Ngotot ora gelem iman. Ya wis ora apa-apa ora iman. Tapi ya ojo ngotot. Lek kowe tetep ngotot ae, lek kowe ngerasa bener, ayo saiki sumpah mubahalah. Apa? Sumpah apa? Mubahalah. Lihat ayatnya. Summa nabtahil. Apa? Nabtahil itu artinya sumpah mubahalah. Lek nang Madura nang Jawa Timur iku ana sumpah pocong. Sumpah apa? Sumpah pocong lek ngapusi iku engko oleh azab. Oleh apa? Keluargane entuk bencana. Wong ngapusi kok gelem sumpah pocong. Iku lek tradisine wong Madura kan wong Jawa Timur. Misalkan kasus pencurian.
tersangka iki wani sumpah pocong. Demi Allah aku ora nyolong. Ya wis ayo sumpah pocong. Sumpah laknat. Pokoke sing bojo ngapusi kok dilaknat karo Gusti. Mbuh omahe kebakaran, mbuh bojone mati, mbuh anake diloro apa? Kayak penyakit sing ora waras-waras, itu sumpah po. Di dalam Islam juga ada jenenge mubah apa? Mubahalah. Jadi mubahalah itu sumpah menurunkan laknat Allah kepada orang yang berbohong. Ketika itu Nabi mengajak putune jenenge Hasan Husain rene. Fatimah siapa? Putranya Kanjeng Fatimah rene, mantuku rene, Ali rene, bojoku Khadijah rene. Ayo awak dhewe sumpah mubahalah karo wong Nas. Ketika orang Nasrani Najran digitukan sama Kanjeng Nabi, mereka ini gemetar, takut apa? Karena dalam hati kecil mereka itu tahu kalau Kanjeng Nabi sebenarnya Rasulullah. Ayo saiki semangat keluarga kamu, ajak ke sini semua, kita sumpah mubah. Biar kalau misalkan sing ngapusi kok anak-anaknya mati kabeh. Putune mati, anaknya mati, bojone mati. Ditanyai seperti itu sama Kanjeng Nabi, ditantang, mereka tidak berani. Ya ini jenenge wong kafir itu wateke kayak ngono. Gertak tok, barang dikertak balik mereka kaget. Apa? Baik. Summa nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Jadi mereka itu ketika ditantang sama Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, aku tak mikir-mikir, apa? Aku tak musyawarah karo keluargaku, tak musyawarah karo pendetaku. Ternyata ketika mereka bermusyawarah sama pendetanya, wah kalau kamu sampai berani sumpah dengan Muhammad, kamu akan hangus semuanya, rumahmu akan kebakar semuanya. Jadi diriwayatkan Ibnu Abbas ini, lau kharajal ladzina yubahiluna la raja'u la yajiduna malan wala ahlan. Kalau sampai mereka umat Nasrani kok berani bersumpah mubahalah karo Kanjeng, mereka pulang ke rumah itu sudah tidak ada punya bondo, ya orang duwe keluarga. Jadi seperti itu. Akhirnya mereka juga mikir, wong sejatinya mereka itu tahu bahwasanya Muhammad ini utusane Gusti, Al-Qur'an ini kalame Gusti Allah. Ilahuna Allah ala bisawab. Bismillahirrahmanirrahim.